Suma sonke kuyabikwa. Sanibonani siyanemukela kuhlelo lwethu Maskandi kweza kithi TV igama umcasiseli Siminyaminya sentombi zasemzingwane exhibeni kwakhokha kumayabo namhlanje ngithe qhu kancane niyazi ukuthi uMaskandi ungumculo wesintu kuwo nje umculo waMaskandi siye futhi sithi qhu siye ngangale siyobuya nabantu besicathamia umculo wembube bayazi abantu abakhulele kwelakithi bakithi ukuthi umculo wembube umculo osikhulisileyo singabafana abancane esikoleni kuze kuyofika nasemphakathini umphakathi vele ubukhula ushaya leyo umculo wembube namhlanje ngivakashelwe insizwa lapha uHadebe uBhonyoko. Yebo babukwazi kunjani mnumzane? Yaphila mnumzane. Angiqine kahle. Ngijwayele nje ukuthi ngikubone usenza into eziningi ezihlukeneyo la emculweni. Kodwa namhlanje angikubizelanga iAyaman angithi yazi. Namhlanje ngikubize kwisicathamini. Iqembu amakhosi amahle. Awungitshele ngamakhosi amahle. Angiqale ngibingelele kini balaleli. Okhulumayo umkhululi umfoka Hadebe uDlomothela uthi umkhulu uMashiya amahle. Ukuzalwa ngisecholotsho kumagama esigodini. Induna yami ngingqoya engubaba omncane iqembu lamakhosi amahle babugwaza iqembu lesicathamia elasungulwa ngo2007 Chaw 2007 yeah 2007 shuthi iminyaka emingaki manje la sesi 70 yeah 14 years semculweni amakhosi amahle niqale njani niqale ukuthi mina umculo wesicathamia ngaqala ngisasemncane kakhulu esigabeni sakithi belikhona ibandi iqembu belikhona lesicathamia bekuthiwa inkazimulo yesizwe kushuthi leze ikhulele kwamagama lecholotsho bayazi inkazimulo yesizwe uleader wethu bekungubheka impilo mabhena nguye silayo futhi namanje kumakhosi amahle sisase sonke I think mina ngiqala isicathamia I was the youngest member ngiqala isicathamia ngo grade 7 yeah ngicula lama school leaver labanye abaku form 3 form 4 ngendaba ukuthi singacula abantu basuka baze egoli basuka abanye babuye egoli ngasala ke nami nginabanye nami ngasala ngagruma abanye nami kwaze wafika isikhathi sokuthi ngize egoli ngafika egoli ngayiqala phansi 2007 kodwa egoli senginesikhathi ngifike so amakhosi amahle ngoba eselanda iminyaka elako 15 kusiya phezulu asesebenze aba nemisebenzi engakanani amakhosi amahle okwamanje ngathi sinama album amabili kunaleli elokugcina sisinabo 2 years sikhiphile kodwa besingakali promote singakalihambisa abantwini ngoba kwaba nokunyonga ama technical njengoba usukhona la kweza kithi TV uyalipromote manje sengizolethula kini idlalade ukuyabikwa selikhona liyatholakala kimi ku number yami 0624454403 leli dlalade silenze ngo2017 kodwa sisakhona ukuliqeda iminyaka ophelileyo belihlangabezana nenkinga yokwenzela album noma mhlawumbe bekuyikuthi lifisa ukuthi lento eliyenzayo ibe inkinga powerful benomsoco emculweni wesicathamia isicathamia siculwa libanengi yeah lapho igoli size ngomsebenzi so ukuhlangana kwakhona bekusibanzima ukuthi size sihlangane sonke siphelele ngosuku olulodwa yeah kungakho kusithethe isikhathi ukuthi size siliqede lidlala bheke le ngoma ezu11 so I think esishisa igroup yokuqala ukurecord ingoma ezi11 for 3 years igroup yokuqala mangabe siyangena kuma Guinness Book of Records nathi kufanele hayi izonifaka mina yabona ezakithi sisazobe lezakithi records siyolifaka lapha kuma archive ngoba ubusathinta lapha eHadebe into engifuna ukuthi sigcile kuyo kakhulu njengeqembu lesicathamia nenze njani ukuthi nikhiphe intsha emgwaqweni ngoba ngiyabheka ukuthi iyouth iba sendaweni ezingekho right enilina njengesicathamia isicathamia iba nabantu abaningi igroup okhomba ukuthi wafoma igroup already abantu abangu10 kusiya phezulu sebengeni isicathamia kuyafana le activity efana lebhola fana any gym yabona abanye makushaya u3 bebuya emsebenzini bayijimini thina makushaya u3 sibuya emsebenzini ku practice so isicathamia sisintu
ingoma iCathamiya silengoma ezihlukeneyo kule ngoma zesiCathamiya eze-traditional ezesintu isichikicha umchongoyi yeah kule ngoma zesiCathamiya ezothando kule ngoma zikhona la Nezesonto. bizokwazi ukuzihlukanisa nezesonto zikhona futhi nase-albumini bizokwazi ukuzihlukanisa so isiCathamiya siyayigqugquzela intsha siyayithatha intsha siyibumbe sihlanganise ukumbalo ukuthola abantu abayi10 besenza into eyodwa yeah ngempela uqala esiCathamiyeni ukuthi sihlangane sibumbe into eyodwa siyi10 kungakho sayahlangana singabantu besintwini sonke iningi lethu sibuye emathebeleleni Yeah. esenza isiCathamiya iningi lenu noma mhlawumbe sengisho egroupini yenu nonke sonke sibuye emathebeleleni Okay. uma ngithi iningi lethu songani ukhona omunye mhlawumbe yeah ngifuna ukucaca hayi sonke singabasemathebeleleni yeah sikhuluma isintu into zethu sizenza ngobuntu ingoma zethu ziyafundisa njalo ama-members thina sinesifiso sokuthi siyenze imakhosi amahle young brothers sibe Yeah. labantwana abancane yikho la bengifuna ukuya khona ngoba lapha bengithinta ukuthi nenze njani ukuthi nikhiphe intsha emgwaqweni bengifuna ukuthi ngoba lingobaba ngibhekele nje selingobaba nonke enilapha kumakhosi amahle Yeah. ukuthi kukhona mhlawumbe enikwenzayo to groom intsha ukuthi kungathi maya kuphela ngamakhosi amahle bisiyaphela lento yethu hayi okwamanje besingakabi lakho esingakuthi sikubeka ebantwini kodwa ku-pipeline ngoba isikhiwa sisitsho khona esikubekileyo especially emakhaya wethu la sibuya khona yeah ngoba omunye nomunye wethu esinayo eqembini omunye kuye Tsholotsho omunye kuye Gwanda omunye kuye kuphi so siba nesifiso sokuthi wena esikolweni wafunda kiso you have to bring back something wena osuyifundile la uhambe khona la ujoin ngoba sihlangana kanje sifundisana izinto ezihlukeneyo sikhulele emizini ehlukeneyo so esifiso sethu sokuthi omunye lomunye la abuya khona ngegama lamakhosi amahle ayenze utshintsho esigabeni sakubo especially intsha abasakhulayo amakhosi amahle thina sasiwabiza masisaqala sasithi cultural ensemble masithi cultural ensemble kushuthi besigoqela ubuntu bethu bonke singamakhosi amahle siya actor bengifuna ukuza lapho ukuthi ngike ngabona ama groups amaningi abesenza isiCathamiya ebeba nedrama ngapha eceleni abe nokunye okuthile akwenzayo nani ipackage yonke injalo nasiphethe nje yonke ipackage injalo lokho kuzinto angeke ukukhiphe emuntwini ngesilungu bathi you can take a horse bangazi kuthani you take a horse to the river but you can't take a river to the horse I'm sure kungathi kunjalo isintu sethu injalo isiCathamiya sinjalo singacula abo hip hop bethu sibacule abo house sibacule bonke lapha ngikhulumela ekuthenini as a cultural ensemble sinama project amanye siwayenzayo ezama members